Azul fell-awen, lɛeslama imi d-terzim rreḥba-yi wass-a. Uqbel ad d-hedreɣ ɣef iman-iw, ad d-iniɣ d acu i yi-d-iwin ɣer da, i yi-d-iwin ɣer da d taqbaylit. Taqbaylit avant tout. Quand même, akken i teẓrim belli d rreḥba i yessemlalen wid iqeddcen di tmurt n Kanada s umata, i d-yusan généralement si tmurt n Leqbayel neɣ si Lezzayer. Donc, nekkini s yiman-iw usiɣ-d s yisem n Soummam Prévoyance Assurance, d takebbanit n les assurances, yeɛni iɛeggalen-nneɣ neɣ wid i d-yusan deg tmurt-nneɣ yettqelliben leɛnaya, ama i iqerray-nsen, ama i wid i d-yinayen ɣur-sen, ama i win ara iruḥen ɣer l'étranger, neɣ des assurances vie, les assurances invalidité. Nekkni nqeddec yid-sen. Aql-aɣ ṣafi 10 snin nekkni deg uḥric-ayini, deg le domaine-ayi. Donc, wid ur nessin ara, c'est Soummam Prévoyance Assurance, i d-yezgan deg ubrid Jean Talon, au 2577 Jean Talon, gar la station métro d'Iberville akked Saint-Michel. Aql-aɣ am akken i twalam, nettak-d afus lemɛawna i yal yiwen i yettqelliben ad d-yawi zzyada i uqbayli i yettidiren di Kanada neɣ di Montréal en particulier. Am akken i txeddem kenwi lxedma-nwen, wen-nini tanemmirt aussi. Voilà, win yeḥwaǧen les services-nneɣ, aql-aɣ dima f idis n twaculin tiqbayliyin, tiwaculin tizzayriyin akked Tamazɣa s umata. Tanemmirt-nwen.